Ɛŋu bi lɛl ɛn gua̱a̱mɛ? Ma dulä ben nyuur gua̱a̱mɛ gua̱a̱dɛ. Gua̱a̱mɛ ci guiy tëë ram la bä thi̱n kä jäl cuur thi̱n. Kä dee wul ŋa̱c di bo̱r. Kä pek ni ɣöö dɔr dɔr. Cua ma cak kɛ la lat dee wec. Ka cua na nyier ɛ baŋ gal. Yɛn a joc ji̱ riɛk ki jɛn jujun. Gua̱a̱ ti thi̱n mi wa guɛl yɛn tɛ ca duɔr dee jek. Dee yɛn wä jek. Wa jek yɔ bi ŋut tëëdɛ. Bia duɔ̱c yɔ. Cɛ dee gɔaa wurɛ. Bɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ lɛ kɛ ji̱. Wuni cua na kɛ nyiŋa. Wuni cikɛ nyiŋa. Kɛ ŋuni. Cikɛ nyiŋa. Kɛ ŋuni. Cikɛ nyiŋa. Cua na nyier ba. Mɛn ji̱n thilɛ mi lät dɔɔr. Ti ti ni kɛ ŋuni cikɛ tap ji̱n. Ni ji̱n. A kap jɛ, kap jɛ. Wan, wan. Ma ji̱n bär ŋun ŋa̱t. Than wä naŋ ni jɛ. Awä. Wan, wan, wan. Wan, wan. Kap jɛ wan. Nyakuɛ. Mɛni bɛnɛ. Mä ciöl jɛn mä tɔɔtɔ jɛn duŋ di bä kɔn dee wec. Te ci kɔn bä dee wec, ci kɔn dee lual, ci cop rɔ ci kɔn bä jɛl. Duŋ rɔ lɛ nhiam. Thil mi thuɔ̱k mi ya nyuɔ̱th kɔn. Ci kɔn ŋäc rɛw dee nyɔk, thil mi thuɔ̱k mi ya kam kɔn nyɔk. Mi kua kui̱c thok kä kɔn. Jɛn kualɛ kui̱c na. Kɔn ni dee kɔn luec thok. Mi ca thok ran ɛn ruac kɛ na, mi ca liŋ a gɔaa kɛn. Ɛn kua̱r luɔr. Pan mi cä wä jal, thar kar wi̱i̱ wɛn. Cä kun mɛn ɣä. Ci kɛn a ŋa̱c. Ɛ ruac dan a cä kun kɛn. Ca jiök tëë duɔl mi gɔaa lo̱ŋ. Mi lɛni Nuääri thi̱n kä rɔ̱diɛn. Kä duɔl walɛ mɔni wa lɛp kɛn wäŋ ciöörä. Kä dee to̱ri kɔn ti thi̱n. Duɔl mi gɔaa lo̱ŋ. A ta̱a̱ ji̱n a banɛ min guli yɔw thiaŋ. Kɛn duɔl wal buny tɛnɛ. A kɛ lɛp mi lɔ̱ŋ. Banɛ mi yɔk kɛ thiaŋ. Duɔl Nuäärä mɔni. Ɔ duɔl mi gɔaa lo̱ŋ. Dee bi Kuoth kɔn rɔ luäk. Riɛk jäl kɔn ɛ däŋ ba rɔ nyuɔk kɔn. Banɛ wä yɔk thiaŋ. Ɛn i̱ kulɛ lɛr jɛ nan ciöl ji̱. Go̱rɛ bi ŋa̱c banɛ wä yɔk thiaŋ. We talk of money, here you talk of nonsense. Mɛrɛ riadɛ. Dɔk thok ya. Ya dɔk gua mi. Ma bɛ tɛk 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 tu gua. Adu ma wa. Dɔl ka dɔl cuar kuɛl ka. Adu mi. Ɛ Addis Ababa. Ɛ Arada oi. Aŋa la da kuɛl ka ŋuka. Jɛn gara jam kur ba kɛl ni. Dun si ŋun. Jɛn gara jam kur ba kɛl ni. Ma nyuŋ nyuŋ nyuŋ. Tuŋ ariɛ, tuŋ ariɛ, tuŋ ariɛ, tuŋ ariɛ, tuŋ ariɛ. Ma ti den te mi lobi ti. Yu te kɔn te ci kam gar jɔli sisai. Ci kam nam gɛn dial te mi cia kama. Bito. Yu dial te nyuŋ. Bito. Bito mɛ la rɔ jia. Yu dial kɛ nyuŋ. Kɛ kur gɛ di tam ti. Kur ŋa. Jɛn jini ci den ne ja kur di gare. Kur ŋa. Kur ŋa. A cu cu ŋa̱r yɛn ma. Cu ŋa̱r guam cu yɛn. Ci kul jo cu ŋa̱r. Rasa man. Rasa man. Titi kɛ ko̱r kä. Rasa man. Titi kɛ ko̱r kä. Rasa man. Aŋa lɛ rɔ derɛ pot ji̱ dunia nɛ. Aŋa lɛ rɔ derɛ pot ji̱ dunia nɛ. Tɔrɔm dee pot. Tɔrɔm dee pot. Yio̱w dee. Liŋ ma, liŋ ma, liŋ ma. Cuŋ ŋa̱r nyuɔn. Liŋ ma di. Ca cam bini. Liŋ ma. Rasa man. Ti gat kɛ ni jɛn lɛ rɔ ni. Wä na kɛ ma. Tɛ biɛ kun lat ko̱r kä ko̱r kä cia kä ŋun. I'm a hustler, yeah, I'm a hustler. I'm a hustler and I make money. Kakä ŋä ɛ police. Taŋä lɔmɛ nɛ ti nyɛr kɛ ŋä te tap ɛn di̱i̱t kɔak ɛ kac. Ɣän ci ŋä kɛ kɛ wi̱i̱t kapɛ jɛ kɛ bɛɛk dä.